tadi bagaimana? Jangan pandang selaki hantu. Enak. Kalau Soekarno bilang, kasih 10 pemuda akan goncangkan dunia. Kalau orang Minahasa bilang, kasih satu gelas ke tikus, dunia akan bergoncang sendiri. Cuma 10 pemuda. Belum kenal, Pak. Ambe video ya, pa torang, Modi. Cipika-cipiki pa oma. Awas ya, Modi. Mau video akang, ya? Oke. Thank you, Nek. Yang BKB. Tante Anita. Waris. Pak Yogi. Pak Yori. Ini ada torang dari catering. Catering torang. Sapa belum, eh? Video, video. Nah. Happy birthday, Pak Yeri. Happy birthday. Happy birthday. Ya. Ah. Tambah, tambah. Happy birthday.